Tim pendukung penggunaan nama Taiwan untuk Olimpiade Tokyo 2020 berhasil mengumpulkan tanda tangan sebanyak 526.000 yang disampaikan kepada Komisi Pemilihan Pusat atau Central Election Commission (CEC). Menekankan bahwa Taiwan adalah Taiwan, bukan Chinese Taipei. Mendukung nama Taiwan menjadi nama partisipan dalam Olimpiade Tokyo mendatang. Beberapa petisi yang masuk dalam CEC ditambah dengan 3 petisi anti polusi yang diajukan oleh Partai Politik Kuomintang atau KMT, 3 petisi lainnya dari organisasi kontra LGBT. Total ada 7 jenis petisi yang telah diterima oleh Komisi Pemilihan Pusat. Selain itu juga ditambah dengan petisi yang diajukan organisasi pro-LGBT, kesetaraan pernikahan dan pendidikan seksual. Total berjumlah 9 petisi yang akan digabungkan. Ketua Komisi Pemilihan Pusat Chen In-ching mengutarakan tempat pembukaan surat suara sangat kecil. Jika ada 9 petisi terlalu banyak. Maka dari itu perlu dibentuk dengan mekanisme pembukaan surat suara banyak petisi secara bersamaan. Sementara itu pihak Komisi Pemilihan Pusat menetapkan akan menggabungkan 3 hingga 4 petisi untuk dilakukan pembukaan surat suara bersamaan. 我们原本是想说这个一案一案开，但是现在因为票这么多，其实也有可能3案一起开也是可以的。因为我们到时候，当然我们现在还没有确定了哈，因为这个还要再模拟，看怎么样的速度、效率，还有要能够民众可以监督得到。 Chen In-ching mengemukakan setelah ditentukan metode pembukaan surat suara, diprediksi sebagian besar akan dapat terselesaikan sebelum pukul 11 malam atau bahkan sebelum pukul 10 malam. Akan tetapi masih harus menunggu laporan hasil surat suara, baru Komisi Pemilihan Pusat akan mengumumkan hasil akhirnya.